Il était une fois, au sud-ouest d'Haïti, un coin de terre bordé par les eaux turquoises de la mer des Caraïbes. Derrière les îles Caïmites, à l'abri d'un regard pressé, se cachait une localité discrète et majestueuse, Pestel. Ce territoire, aujourd'hui commune, s'étend sur 242 km², cerné de montagnes, de ravins et de récifs, et peuplé de peu plus de 40 000 âmes. Estimation de 2009. Ces limites désignent un croisement entre mer et montagne. Au nord, les îles Caïmites et Grand Boucan. Au sud, le massif de la Route, Campérin et Torbec. À l'est, Maniche et les Baradères. Et à l'ouest, Corail et Beaumont. 5 sections communales structurent cette étendue. Bernagous, Expert, Jean Bellune, Touzia et Ducheti. Mais Pestel, ce n'est pas qu'un point sur une carte. C'est une mosaïque de vie, d'histoire et de paysages. 5 sections communales la composent, chacune avec son identité propre. Bernagous, la première, aux allures de carrefour rural. Expert, la deuxième, perché sur leurs hauteurs. Jean Bellune, la troisième, aux sentiers bordés de manguiers. Touzia, la quatrième, discrète et verdoyante. Et enfin Ducheti, la cinquième, ancrée au pied des collines. Avant l'arrivée des Européens, cette région appartenait au caciquat de Zaragua, gouverné par la reine Anacaona. On ignore le nom que les Taïnos donnaient à ce territoire, mais des objets en terre cuite et des ossements retrouvés dans la grotte aux Indes témoignent de leur présence ancienne. De 1653, des boucaniers français venus de Nîmes y établissent leur campement. Attirés par ces criques discrètes et leurs sous-salés, ils y partageaient leur butin et surveillaient les navires espagnols dans la rade. Au milieu du XVIIIe siècle, autour de 1756, la colonisation s'intensifie avec l'arrivée des colons français dans la zone des îles Caïmites et le fond de Bourg, non mentionné par Moreau de Saint-Méry. À cette époque, la région ne compte qu'une douzaine d'habitants, parmi lesquels Durand et l'Esclavon, anciens corsaires devenus les premiers défenseurs de la localité. La localité prend le nom de Pestel vers 1756, en l'honneur de François Pestel, colon normand établi à Jérémie, devenu commerçant prospère et commandant des milices des Caïmites. Parmi les pionniers figurent Jacques Hubert Nagous, Jean Savon, Antoine Romain, Michel Mabillet, Jean-François, Desrivaux, Jean Terrasson, Jean-Baptiste et Ambroise Billard, Pierre Jory Guibéry, Ferrier, Lassalle, Savon de Beaumont. Pendant la deuxième moitié du XVIIIe siècle, l'euro de Pestel jusqu'au pic Macaya voit s'installer des nègres marrons, puis des colons venus cultiver le café. Des familles comme Foucault, Farin, Lacour, Laclotte transforment Pestel en port de commerce actif, connecté à la plaine du cul-de-sac et à l'Europe. En 1792, à l'annonce de la loi du 4 avril instaurant l'égalité entre blancs et affranchis, les colons blancs de Pestel se révoltent. Le 19 juin 1793, ils infligent une défaite à la Légion de l'égalité, dirigée par Rigaud, des héros de la guerre de dépendance américaine, Jourdain et Ignace, y trouvent la mort. Peu après, les colons fuient vers Cuba ou la Jamaïque. Georges-Édouard Laclotte, fils d'un colon,
et d'une esclave affranchie figure parmi les exilés. Entre 1794 et 1798, les Anglais tentent en vain de prendre le contrôle de la région. Ils sont repoussés par les troupes indigènes de Gévrard, Blanchet et Doyon. En mars 1804, durant la campagne de Jean-Jacques Dessalines, Pestel tombe aux mains de l'armée indigène. À Courail, des colons sont exécutés, dont Jean Bernard, tué alors qu'il tentait de fuir par mer. Après l'indépendance, Pestel entre dans une nouvelle ère. Le bourg est incendié durant la révolte du Caïd-Goman, opposée à la politique agraire de Pétion. En 1821, après la mort de Goman, Pestel devient paroisse, puis est érigé en commune en 1843. Après sa participation au renversement de Boyer, mais les soulèvements se succèdent en 1846. Pestel accueille le mouvement des piquets, ce qui entraîne à nouveau sa destruction. Elle est reconstruite grâce à Saint-Louis-en-Boise, intellectuel natif de la commune que l'empereur Faustin Soulouque nomme comte de Pestel en 1849. Sous Soulouque et Gévrard, une stabilité relative ancestrale. Mais en 1868, puis en 1880, la commune se soulève contre le président Salomon. Un certain Métès Caïmite résiste au bombardement des navires gouvernementaux. Ces conflits renforcent les divisions entre les familles, notamment les Bernard et les Gilles. En 1927, Jean-Claude Dubrincourt, l'Espérance, prend les armes contre l'occupation américaine. En 1956, la commune est divisée entre partisans de Fignolet et de Jumelles, comme l'avait été au début du siècle entre firministes et partisans de Noir-Alexis. La véritable expansion de Pestel commence dans les années 1950, avec le commerce du café et l'action de figures telles que Max Laplanche. À la fin du XIXe siècle, les familles notables peuplaient déjà la basse ville. Mais c'est sous l'occupation américaine que la commune acquiert ses premières infrastructures: écoles, bassins, dispensaires et routes. Pestel, commune fière et rebelle, s'est toujours dressée contre l'injustice. Animée par l'esprit de Dessalines, sa mémoire est tissée de luttes, de sacrifices, de noms gravés dans l'histoire et de ces souffles d'indépendance qui traversent encore ces rues.